Hello, tunia hi email iti kihon ham ti hi, Gmail iti kisem ham ti veu hitin, hiche hi free ahin, akoima jousen jong ikihon thei u ahin, ajeh chu tulai hi digital khang ahi toh dungjuiyin, thil khat ikithot nom uva ahile, tulai chu WhatsApp, Facebook jong aumtan, hinla hiche ho na chunga professional deuh a thil nakithot nom phat le Gmail angaiyin, hiche ho chu iti kihon ding ham ti hi ana veu hitin, hichea, hiche dinga chu, hichea www.google.co.in type in lang, aban le enter meh le chun, hiche hung intin, hichea hi Gmail sign up jih in lang, aban le hichea create your Google account, sign in. Hiche hung intin, hiche ahi teng le, hichea hi namin jih in lang, tua hi example a ken nangho vet thei dinga kabol ahi jeh in, imin masa jih ding ahin, aban le hichea hi phung min, aban le hichea phung min, hiche le hiche kagop ma kajih ahin, nanghon nadei ahile, namin hiche jong nakikhel thei in, nanop le number ho jong nadei dei nahap thei. 2017. Okay. And then password. Ban le na pen kum. Gender ti chu numei nei le female, pasal nei le male. Aban le hichea hi na phone number meh in lang. Email lui sa toh na connect nom a, email i nanei sa hi ahile, hiche toh na connect ding ahi, ahilou ahile, hiche ngai deh pon tin na phone number meh in lang, aban le next step. Aban le hichea hi na kaisuh jou teng le, hiche na kaisuh jou teng le, hiche hung intin, aban le I agree na click ding, na click jou teng le, never, continue meh u hitin. Le, jou a hung khat chu hile, themes hichea hi, nalim nadei ahile, nalim jong na post thei ahin, ahilou le image nadei ahile, hiche ho nadei ahile, hiche ho jong na jah thei ahin, huti lou a, kei lim kadei, keima personal lim kadei nati ahile, hichea jong na bol thei ahin, chu hi na meh ding. Chu jou teng le hichea hi upload na bol thei. Upload photo. Chun chulai na select ding. Nadei penpen na man thei ahin. Hinla tutadi a dingin, dang hiche lai ho na jang u hitin, hiche jang u hitin, save. Chun anung lang i vet na le, hiche hi tan. Aban le, hiche jong aban ban in na vet thei hin mobile number nadei ahile, hiche mobile number ikhat na ding ahin, hiche change profile ahi ahile, nangin hiche lai a tua em um ahin. Nadei penpen, kalim kakoi nom e nati ahile, nanop le lim hiche lai a kona khat penpen na select a, hiche hi nadei ahile. Na select ding. Hiche jou teng le crop um intin nadei na chan chan a crop in lang. Aban le set as a profile photo hintin. Hiche jou teng le hiche hung kikhel ve ta. Beikhat refresh bol u hitin. Contact number naloi ho email nahap nom a le, hiche vang nahap thei ahin, tua hung kikhel tai hiche, namu a, hiche hung kikhel tai. Gmail iti kiman ding ham ti. Mi nathot nom a le, Gmail a nathot ding le hiche nameh ding, to naloi ho email, nadei penpen hiche lai a na enter ding, subject najih ding, hiche va hi nadei dei najih an, hiche va hi nathot thei. Ahilou a le lim nathot nom a le hiche va nameh a, hiche va kona nadei dei na select a, hiche va hi nathot thei. Tampi jong na select thei, nadei le thum le li jong hitia na select a nathot jeng thei ahin. Email man bailam dan hiche chu ahin. Mi nathot nai le hiche va hung ding ahin. Mi nathot ho vang chu hiche va send email a hi um ding ahi. Hiche hi na email ahi. Aban le log out iti, account a kona kipot kit ham ti ahile hiche sign out bol ding ahin. Hiche chu, tuni a dinga Gmail account iti kihon ding ham ti ijil nau chu hichan chu hintin, akit teng le hiche Gmail a, hiche Gmail mangcha a blog iti kibol ham ti ana ve kit u hite jing le.